Beuna ileumèe tauhid sajan, beuna ileumèe tasawuf, beuna ileumèe fiqah. Tamita ileumèe fiqah 'an ukuran sah ibadat, beumeuri haleue ngon hareuem. Tamita ileumèe tasawuf, beuseulamat geutanyoe donya dan akhirat. Amalan nyang tapeubuet adak hana le, tapi bèk jeuet geutanyoe ureueng nyang meukarat. Amalan tauhid, ileumèe tauhid nyang geutanyoe mita, bèk roh geutanyoe ureueng peusyarikat Allah. Nyang ata nyan, sira ngon tabeuet, tapeubuet, meureumpok lam seumayang. Nyan keuh nyang geupeugah, "Innaha lakabiratun." Seumbahyang adalah amalan terbesar. Putra besar-besar dumpeue bak tapeubuet hék. Untuk ngat jadèh seumayang susah. Untuk ngat jeuet seumayang nyoe le that aturan. Payah beutatôb aurat, meuhadab kiblat, beusuci teumpat, beusuci pakaian, beusuci keujadian, beugleh até, beuhadir jiwa. Watèe geutanyoe taseumayang, seolah-olah geutanyoe sedang berhadapan dengan Allah nyang geuboh nan deungon khusyuk. Óh lheueh nyan dalam seumayang geukheun lakabiratun. Seumbahyang nyan lheueh rayeuk bak buet, rayeuk buet, rayeuk beunala. Dalam seumayang na amalan nyang kon seumayang. Watèe taseumayang nyan beurati tanyoe na tapuasa. Seumbahyang, dalam seumayang na puasa. Hai kiban cara tapuasa lam seumayang? Hareuem lam seumayang makan minum. Meunyoe tapajoh bu tajieb ié lam seumayang, bateue seumayang, mangkan sama ngon puasa. Lam seumayang na boh jakeuet. Peue teuma jakeuet taboh? Taboh jakeuet anggota. Pasrah geutanyoe keupada Allah Taala. Lam seumbahyang na jak haji. Nyang teuh jak haji, ureueng geujak haji, salah saboh daripada rukon haji adalah geutawaf Ka'bah. Geutanyoe dalam seumayang nyang tahadab juga Ka'bah, maka hadir. Lakabiratun. Peue makna lakabiratun? Lam seumbahyang meusapat ubena amalan. Amalan zahir, amalan batin, amalan leungkap jiwa raga geutanyoe na lam seumayang. Tanyoe watèe taseumayang, nyan meusigoe taamalkan lhèe boh ileumèe. Ileumèe tauhid, ileumèe tasawuf, ngon ileumèe fiqah. Ileumèe fiqah nyan keu diri seumayang. Hadab Ka'bah nyan ata nyang na dalam fiqah. Membenarkan hadab kiblat. Tatueng seumayang bunoe beutôi dan lain sebagainya. Oleh nyan na ileumèe tasawuf. Peue teuma ileumèe tasawuf? Di antara ileumèe tasawuf, bèk meuikat, bèk roh geutanyoe meuingat keu donya. Pat teuma ata nyan keujadian? Na lam seumayang. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jai that ayat Al-Qur'an yang sedang kita amalkan di saat melakukan salat lima waktu. Wajjahtu wajhiya, lôn pujuk droe lôn, aku persembahkan, aku hadapkan, aku serahkan jiwa dan ragaku. Untuk siapa? Lilladzi fataras samawati wal ard, bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi. Kenapa engkau menyerahkan diri kepada Allah? Siapa yang memberi perintah? Siapa yang memaksakan dirimu? Hana soe paksa. Hanifa. Nyan hanifa nyan ikhlas. Ikhlas nyan salah saboh nan ileumèe, nan peukheun nan satu bahagian daripada ileumèe até ataupun ileumèe tasawuf. Hanifa. Hanifa nyan sifeuet nyang geumeusifeuet pertama sekali nyang neupeugah dalam Al-Qur'an, kon hana roh ureueng laén, adalah Nabi Allah Ibrahim. Ha, Nabi Ibrahim nyang peugah nyan, Hanifa. Peue teuma makna Hanifa? Tunduk patuh tanpa paksaan. Pakon lagèe nyan, "Wa ma ana minal musyrikin." Lôn nyoe kon ureueng peusyarikat Allah. Tauhid. "Inna salati wa nusuki," seumayang lôn, ibadat lôn. "Wa mahyaya," udeb lôn, maté lôn. Kon keu lôn, kon keu kah, kon keu aneuk, kon keu keuluwarga, kon keu manusia, Kon keu syedara, kon keu barangkasoe, keu soe cit nyang nyoe? Lillahi rabbil alamin. Lôn udeb maté lôn milék Allah. Maka nyan hana meurusan tanyoe ngon ureueng. Meurusan ngon ureueng tajak beuet meunoe sagai. Hana meuikai-ikai tanyoe. Nyan geuamalkan lagée nyan keupeue? Supaya lé geutanyoe ngat semata-mata hidup karena Allah, mati juga kehendak Allah. Hana meudaleh ngon peue laén, geupeutauhid geutanyoe. Maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, nyoe tanyoe tapeugét peungajian malam nyoe, ha, meunyoe meutuléh likot, ha, meunyoe hana salah lôn, ha, Isra Mi'raj, teuh hana salah peugah. Isra Mi'raj nyan putra ilée, nyang geupeugah nyan. Ha, meunyoe tangieng Isra Mi'raj, pat tateumé barô lahé teuh. Meu malaikat Jibrail hana geuteumé teuntang Isra Mi'raj. Phom geutanyoe nyang pat teutan tadeungoe ceurita tu, malaikat Jibrail Isra Mi'raj nyan na nyang hana geuteupeue. Putra hana geuteupeue, hana habéh trok keu malaikat Jibrail. Geuintat sagai, geuintat geupuwoe. Geupeungon, ét trok geupeungon. Watée dudoe ka han trok lé, geulakée ma, geupreh inan. Seutia malaikat Jibrail. Adak hanjeuet geujak lé, geupreh inan bak thot. Hana geukhianat ka lagée geutanyoe. Nah, geutanyoe meunyoe hana paih lé bak pikeran teuh, barang ka thot jih. Nah, sabab geutanyoe na akai, akai awai. Akai pusaka. Nah, maka nibak malam nyoe terima kasih kepada mandum rekan sahabat, para pemuda, para panitia, mandum Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, nah, mandum tokoh-tokoh masyarakat, dan juga mandum mak-mak aneuk yatim, khususnya kepada aneuk yatim, tajak geutanyoe malam nyoe keunoe, peue tujuan? Li wasiati Rasulillah. Kita ingin mendengarkan, ingin menerima apa saja yang pernah diwasiatkan oleh Rasulullah. Inti daripada wasiat Nabi, sabe-sabe sampai trok bak tingkat ata nyan jeuet keu rukon dalam Jumat. Bahkan bahagian terpenting yang na dalam Islam. Hakikat Islam, takwa. Nabi sabe neupeugah, nyang malam nyoe tanyoe tateurimong wasiat Nabi. Peue tateurimong wasiat Nabi? Ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Hai mandum syedara meutuwah, neupeugah lé Rasulullah baroe jih. Usikum, aku memberi wasiat, lôn peusan bak ulôn droe. Wa iyyaya wa nafsi wa iyyaya, lôn peusankan bak droeneuh tok, bak diri lôn dan jiwa lôn. Peue teuma peusan lôn nyang paleng rayeuk bak ulôn droeneuh? Lagée neupeusan lé Allah. Peue peusanan Allah? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai manusia yang beriman, baru geukheun meuiman meunyoe na takwa keu Allah. Na iman, takwa tan. Nyan meurusan. Kiban na iman tan takwa? Na keuyakinan, tiada perbuatan. Sabab nyang geukheun iman nyang beutôi, iman tatasdek deungon lidah, taakui deungon até, tapeubuet bak keujadian. Nyan geukheun iman. Nyan iman nyang leungkap. Soe peugah meunan? Nyan terjemahan nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab-kitab gobnyan nyang ka lheueh neukeubah bak geutanyoe. Ha, neubri peumahaman, ka lheueh neupeuriksa dalam hadih-hadih Rasulullah lagée nyan. Ittaqullah. Beuyo keu Allah. Yo pakriban, yo biet-biet. Ét na ukuran yo. Hana tateu'ét, ét na tapeugah. Sebab takwa mudah dibicara, sukar dikerjakan. Keupeue tujuan tapeutakwa droe? Mulia udeb di donya, bahagia uroe kiamat, terhormat di saat geutanyoe tawoe bak Allah Taala. Nyan efek daripada takwa. Peue lé takwa nyan? Yo keu Allah. Kiban nyang geukheun yo keu Allah? Susah demi hana tapeubuet peurintah Allah. Dan Gundah geutanyoe. Aloh-alah teuh. Meunyoe roh talingkeue larangan Allah. Meunyoe gohlom tapeubuet nyang geuyue lé Allah Taala han teungeut teuh. Dan óh watée lheueh tapeubuet nyang geutham lé Allah Taala juga lé geutanyoe han teungeut teuh cit. Kareuna geutanyoe ka salah. Tugaih tanyoe tataubat. Keupeue takwa nyoe? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngon maté dalam Islam? Barô maté dalam Islam, beuseulamat iman. Kiban cara ngon seulamat iman? Amalkan Islam. Kiban cara ngon ék taamalkan Islam? Bék jiôh geutanyoe daripada keujadian meurunoe iéleumé agama. Modal utama ya beuet. Nyang hana teuya beuet tan hana teuya. "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Allah Taala neupeugah, "Innaha lakabiratun," seumayang nyoe rayeuk. Peue rayeuk? Rayeuk amalan, rayeuk balasan. Han ék ipeubuet seumayang keucuali ureuëng-ureuëng nyang yö keu Allah. Soe nyang yö keu Allah? Quran nyang jaweueb. Bék tajaweueb tanyoe, bék tajaweueb tanyoe, mandum tapeugah droe teuh. "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah adalah ureuëng nyang na iéleumé agama. Peue teuma na iéleumé agama? Iéleumé nyang gobnyan mita kon lil khusumah, tapi geumita iéleumé untuk geumita ridha Allah, nyang geuboh nan iéleumé nyang beumanfaat. Nyang tah iéleumé nyang beumanfaat, ngon iéleumé nyan meutamah göt ibadat. Ngon iéleumé nyan meutamah teuingat teuka akhirat. Ngon iéleumé nyang tanyoe mita, meutamah yakin jiwa geutanyoe. Hana treb lheueh nyoe geutanyoe akan tawoe bak Allah Taala. Nyan iéleumé nyang beumanfaat. Tajak beuet na tieb malam, akai lagée-lagée thon. Nyan gohlom manfaat. Lagée ureuëng tanyoe jak beuet. Jak beuet na. Peugah bak beuet bék mupat. Nyoe. Nyoe gohlom trok watée. Nyoe ka trok watée, seb mai taupat. Nyoe hana paih bak pikeran, gurée-gurée upat. Nyoe malam nyoe pih hana teuh, hana ilôn ureuëng upat lôn. Ya biya nyan bak geujungkat keu ka mangat. Ira kukai salah kutai meuturi han. Ngon ureuëng droe baru malam nyoe meurumpok, nyoe tiwoe inoe teuh kana ureuëng peugah. Iban mam nyang meurukah nyang geupeugah lé Abiya bunoe, hai geuh nyang puhék bak geupeugah. Mangkan upat lôn. Tapi hana pun upat ju. Idroe ku han amai lom. Berarti ata nyang meurumpok malam nyoe kan, ka lôn cok pulang. Meunyoe geubri lé Allah Taala. Arti jih lé geutanyoe hana susah teuh bak taupat nyan. Walaupun tateupeue upat nyan hareuem. Bahkan tailah daya kiban cara bubék hi desya bak mupat. Na ureuëng geutawi, hai bék neumupat desya teuh. Nyoe kon mupat, peugah geuh na. Kon mupat, peugah geuh na. Peugah lagée na, nyan keuh nyan upat. Meunyoe peugah kon lagée na, nyan kon upat na ni. Fitnah. Namimah. Ka ilong nyoe lagée ku meunan kupeugah, nyan keuh nyang upat. Nyang hana ridha po nyang tapeugah. Adak beugöt pih tapeugah, na ureuëng kok geuh akai geuh. Tapi gobnyan geumusom-musom bék jiteupeue lé ureuëng gobnyan geuh akai. Tabeudôh tanyoe tajak peugah, nyan upat. Kon taupat ata bro, ata göt, hanjeuet cit. Urusan tanyoe jak peugah-peugah gob. Jeuet tapeugah, untuk taneuk cok, punan, taneuk cok keu peungalaman. Óh lheueh nyan teungoh tabi naseuhat keu ureuëng, taboh trok contoh ureuëng sidroe nyang gobnyan ahli keubaikan. Nyan berarti kon taupat gobnyan. Nyang tapeugah lé geutanyoe amalan keujadian nyang na bak ureuëng nyan. Nyan ilmu geukheun, seumeubeuet. Lagée Imam Ghazali neupeugah lam kitab, neupeugah contoh buet-buet ureuëng awai, ulama-ulama sigohlom nyan. Nyan na meu'ah. Teutapi watée meurumpok ngon po nyang tapeugah, tapeugah cit. Hai Teungku, peue? Lôn kan, até kuseumeubeuet, até kupeugah barangkapeue bak ureuëng, kupakat ureuëng bak buet keubaikan, nyoe kupeugah nan droeneuh. Ilôn kupeugah keu droeneuh, peue teuma neupeugah keu lôn, kungieng lagée droeneuh peubuet, meunan kupeugah. Neupeuidin beuh. Amé neupeugah tagöt hana peue peugah. Nyan ka na idin. Hana lé masalah. Na ureuëng peugah nyoe kon mupat, proh hai. Dang-dang deungon. Nyan ureuëng nyan teuka mupat, meuteuka-teuka upat. Ha, trok bak ma geuh upat. Ha, nyan teuka ngon peurumoh geuh tho yah hana paih peugah tu. Ha, meunyoe mak tuan hana paih, yah-yah tuan upat. Nek-nek tuan upat. Ha, bak nek ikon ka hampah. Nyan gara-gara hana ileumèe tasawuf sajan teuh. Ét na ilèe ukuran tamita ileumèe tasawuf. Ét bèk roh lé mupat. Na jeuet teuh kah? Ét na tameurunoe ileumèe tasawuf, bèk lé roh geutanyoe ureuëng keunong peunyakét sihé donya. Donya nyoe sihé nyoe. Iblih cara dikuasai ureuëng ipeusihé. Artinya ada kekuatan gelap yang dapat menjauhkan itu manusia daripada akhirat. Nyan sihé na ni. Hakikat daripada semua kumpulan sihé nyan untuk ngak bèk taibadat. Nafsu jih na sihé droe, donya na sihé droe, lé donya na sihé droe, iblih na sihé droe, manusia ataupun keluarga na sihé droe. Nyang geukheun deungon awaiq, rintangan dalam beribadat. Sihé donya nyan nyang paleng brat. Meunyoe keunong sihé iblih, nyan mantong puléh ngon deurajah kadang. Ha, damé bak ureuëng teumumbu. Ha, geutot keumuliaan meudua lhèe teupot. Ha. Lakèe-lakèe geupura-pura teumanong ngon ie boh kruet dah nyang puléh. Tapi meunyoe keunong sihé donya, bak-bak kruet taikat, han puléh. Bahkan meutamah brat. Ha, sehingga lé aulia-aulia jameun, lé gurèe-gurèe jameun geupeugah bak geutanyoe, "Hai, takuti lé gata, hai aneuk-aneuk lôn, bèk sampai gata ireumpok lé sihé donya. Periksalah dirimu." Artinya, datanglah orang-orang yang mampu melihat dengan mata batinnya, adakah kamu telah terkena sihir dunia ataupun belum? Man meunyoe geutanyoe malam nyoe tatanyong, "Ilôn pih nyoe kon kuyak peurunoe droe, hanteun teuh malam nyoe ngon. Lôn kon manusia nyang leubeh gèt bak ureuëng droe malam nyoe. Bahkan lôn, lôn akui, saya lebih banyak dosa dibandingkan dengan ureuëng droe." Hana malèe lôn bak lôn peugah nyan. Nyang pakon jeuet keu dosa, tiep nama tapeulingkeue nyang geuyue lé Allah Taala nyan dosa teuh. Gohlom habéh tapeubuet nyang ka tateupeue, bahkan ka tapeubuet ladôm siat hana tateupeue. Bahkan ata nyan siat jeuet peubuet ka rhom peubuet. Lôn jak idéh Jeunieb kareuna kuteupeue droe keu le dosa. Kareuna lôn akui droe le dosa, dari Jeunieb lôn beudôh lôn jak keunoe. Peubuet, lôn yakin kareuna na tabeuet, na geupeurunoe lé gurèe. Bak jak nyoe na keuampunan dosa. Beudôh tajak beuet, geupeuamphon dosa tanyoe lé Allah. Tadeungoe beuet, geupeuamphon dosa tanyoe lé Allah. Jeuet teulheueh tabeuet, geutamah-tamah keuampunan lé Allah. Tapeubuet lagèe tabeuet, geupeutamong syeuruga lé Allah. Lam ileumèe agama, lam ileumèe tanyoe ka lheueh geupeurunoe. Bela aneuk yatim, santôn ureuëng gasien, sambong silaturahmi. Nyan buet nyang na pahala, dapat menggugurkan dosa. Tapeumulia jamé ureuëng lingka nyang geujak bak geutanyoe. Tabri peue nyang na mudah, nyang bèk jeuet keu masalah. Masalah bagi geutanyoe dan masalah bagi jamé. Nyan geuridha tanyoe lé Allah. Kareuna buet nyang tapeubuet nyan buet nyang na dalam agama. Jak santôn aneuk yatim, gusok ulèe aneuk yatim. Kiban cara gusok ulèe aneuk yatim? Meunyoe gusok ulèe aneuk yatim dari likot peuék u ateueh. Meunyoe gusok ulèe aneuk miet nyang kon yatim, aneuk meutui, dari keue mé u likot. Meunan nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Pakon meunan? Nyan hana tatanyong. Bèk hana meupeue-peue tanyong. Pakon itba. Pakon hana tanyong, biar pun hana tajaweueb. Hai, jawaban nyang kana insya Allah Taala na. Pakon meunan itba. Rasulullah lagèe nyan neugusok ulèe aneuk yatim. Geukalon lé sahabat. Ha. Sahabat pih meunan neupeubuet. Paleng-paleng kadang na geujaweueb lé Nabi watèe nyan, pakon Rasulullah meunan cara gusok. Ha. Jawaban na. Sabab meunyoe tagusok dari likot neupeugah nyan leubeh mengenai semua rambut. Meunyoe rot keue, nyan gusok gaséh sayang. Meunyoe rot likot, gusok keuhormatan. Intang teuh keuhormatan nyan, nyan payah tangieng kitab lom. Neupeugah lé Nabi, "Beurangkasoe mantong nyang geusuek ulée aneuk yatim, Allah Taala neupeuamphon desya ureuëng nyang geusuek sadub ngon ôk ateueh ulée aneuk yatim." Dum na le ôk nyan, ka hai tabileueng. Ha, oh, ni orang ada, na payah seumayang lé, geusuek-geusuek ulée awaknyan dak. Ha, tengok. Ha. Nyan pih salah. Nyang keujih hana tabagah-bagah that tacok keusimpulan lé geutanyoe. Kon meunan nyang geuyue. Geutanyoe mandum tajak keunoe, lôn pribadi lôn jak karena lôn deungoe na santunan yatim. Tapi meunyoe pakat beuet mantong, kadang-kadang takirém ureuëng laén. Ha. Meunyoe bak santon yatim nyan hana pat wakili. Karena tuboh droe ku ilôn meudosa, lôn beudôh lôn jak. Dan uroe nyoe payah tabela aneuk meutuwah nyoe. Meunyoe hana, kon donya teungku reuloh, agama reuloh. Watée reuloh agama, reuloh donya. Peue sabab? Karena na lam kaedah droe, ad-dinu asasun, pondasi dunia agama, pondasi kehidupan Islam. Meunyoe Islam hana, nyan udeb-udeb gadôh. Meunyoe gadôh agama, gadôh donya. Beurangkaban jeuet ureuëng na donya sajan geuh, tapi gobnyan hana agama, nyan peue nyang na geuh lagée tan. Cuntoh, na ureuëng kok kaya, rumoh ubé raya, AC meulimpah meuhai, kasô meulimpah teubai, gorden gobnyan sikhan rumoh tanyoe ayue. Keurami ikeue rumoh gobnyan, karab sikhan keu meuseujid tanyoe. Tapi malam teungeut geukai dalam rumoh, ileukeu moh sapat ngon iték. Na ureuëng meutanyong kah? Pak jamu jaga, na meugaleu-galeu. Nyang geupeugah rumoh ubé raya nyang geuneuk-neuk geuneuk éh bupah. Hana jeuet bloe barang inoe Aceh di Medan dum peusan. Nyang hana i Medan, ha, meusaboh nyan. Ha, meunyoe kurusi di Itali geupeusan. Kan Vespa tok kurusi-kurusi dari Itali. Yum 500-ratus juta. Awak watée geuduek i luwa. Ka ada kurusi. Pakon? Kan inan kenyamanan, kan inan kebahagiaan. Maka itulah sihirnya dunia. Geupeugah lé salah sidroe aulia Allah Taala. Peue neupeugah lagée nyan? Awal-awal sihir dunia, nyoe taterapi droe teuh. Nyoe pura-pura ka tatamong lam rumoh sakét, ka tacik lab. Ha, nyoe ka icok darah, ka ipeutamong lam meusén. Ha, tanyoe meusén, meusén geutanyoe kitab. Ha, kiban cara? Nyoe ka keunong teupeu hana. Lakoe tanyoe na keunong sihé nyang putat. Peurumoh tanyoe na keunong peue hana. Masyarakat tanyoe keunong peue hana. Awal-awal sihir dunia itu hadir dalam hati geutanyoe. Engkau meyakini kekayaan, kemuliaan, kemiskinan adalah kehinaan. Di saat engkau merasa hina dalam keadaan miskin, dan engkau meyakini dengan engkau kaya kamu akan mulia, kamu sudah mulai kena sihirnya dunia. Nyan ka bahaya, nyan ka bahaya. Nyan ka mulai beujeuet-beujeuet. Meunyoe ureuëng ka hawa geuh keu kaya, kaya keu gasien, nyan Iblih ibeudôh deuh. Sabab paleng bagah teupeungaroh tanyoe kon ngon Iblih. Nyang paleng bagah teupeungaroh geutanyoe adalah ngon kehidupan. Antara donya ngon geutanyoe hana pat dipisahkan. Lagée ié lam krueng, lagée ié lam mon, lagée keueueng bak campli, lagée maméh bak saka. Tanyoe lahé lam donya, memang geutanyoe bahagian daripada donya. Tapi tanyoe ureuëng meuiman han geubi peulaku droe lagée nyan. Na iman geutanyoe, na Islam, na akai, na até. Kiban cit, tanyoe geuyue cok keusimpulan, kamu dilahirkan di dunia, tapi hidupmu bukan di dunia. Cuman engkau hadir di dunia, tapi kehidupanmu tidak di sini, nanti di akhirat. Lahé donya, udeb tanyoe uroe kiamat. Lagée ureuëng peugöt bot. Geupeugöt bot di darat. Watée ka lheueh, bot nyan ka ateueh jalan teupah lé plueng. Ideh laôt jak-jak. Meunan cit tanyoe, tinggai teuh, lahé lam donya, tinggai tanyoe keu lam donya. Singoh uroe kiamat geutanyoe tinggai. Ha, maka nyan taci timang-timang bacut-bacut. Insya Allah Taala, meunyoe teukeudi ka tareumpok, maka segeralah geutanyoe tapeuubat droe. Dunia ini bagaikan orang yang sedang melintasi titian dalam satu penyeberangan. Tanyoe hana keupingin berlama-lama di ateueh tutoe. Karena geutanyoe sedang nyebrang. Maka jangan engkau habiskan masamu. Meunyoe kheun Luqmanul Hakim bak aneuk keunan toh, nyoe tanyoe ka lahé di donya. Di antara naseuhat Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, segeralah bertobat. Kamu banyak kesalahan, kita banyak dosa yang telah kita lakukan. Allah marah, makanya kita tak senang. Kenapa kita tidak bahagia? Karena kita telah melampaui batas, lari daripada aturan Allah, tazalimi agama Allah. Putra nyang ka tazalimi, dumpeue tazalim lé geutanyoe. Rata gampông teungku na salah, ubé-bé raya dosa dalam gampông tu. Nyang bék tapeugah na hana dosa lam gampông tanyoe. Bék ilée tapeugah lam desa, lam rumoh tu teungku dum dosa. Nyoe tapeuleumah, tageukheun lé Saidina Ali, nyoe bala raya, nyoe ka keuneuk raya-raya lom. Pokok jih tanyoe hana aman-aman teuh. Nan tukon hana aman, meunyoe tatamong lam Quran langsong meurumpok jawaban. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kenapa kita tidak bahagia? Karena kamu lari daripada Allah. Meunyoe Allah han tatueng lé, putra na sajan tanyoe teuma. Dasar kebahagiaan bukan dari yang telah engkau dapatkan, tapi ala bizikrillah tatmainnul qulub. Modal kebahagiaan, engkau ridha terhadap keputusan Tuhan. Ngon peue taridha? Dengan até. Meunyoe Allah ka gadôh lam até tanyoe, nyan hana lé seunang. Allah neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong nyang plueng daripada aturan Lôn, hana kutulông kah dalam donya, geupeugah lé Allah. Bahkan kubalah udeb kah ma'isyatan dhanka, hidupmu siang dan malam dalam keadaan dihantui oleh rasa tak nyaman, bahkan engkau dikejar-kejar oleh ketakutan. Nyoe keuh nyoe, ngui dayah. Nyoe ka lagée ureuëng yö keubayang droe. Nyoe udeb tanyoe lagée nyoe ka peureuséh ureuëng yö keubayang. Lheueh tapeugöt rumoh, tabloe, tapeugöt kaca, tapeugöt jeuneula, kaca jeuneula tanyoe kaca itam. Watée taceungeuk u luwa, tapike ureuëng, padahai bayang, ungu taplueng. Pas taceungeuk u luwa, deuh ureuëng that, padahai kon bayang droe teuh. Yö keubayang. Ata nyang na lam donya, donya mandum. Geukheun lé ureuëng jameun na ka tingan teuh. Nah, krek-krek tingan teuh. Ha, na meutuléh dalam kitab Tauhid Jawoe, nazam deungon bahasa Aceh. Ha, nyang neukarang kitab Tauhid nyan, iktikeuet 70, nyang neukarang lé Abu Meulat Gampông Blang Lamno. Ha, tinggai keu gobnyan, meunyoe hana salah lôn sang di Lamno lewat HP. Gohlom trok putra na ni. Ha, glé putôh nyan meudeut, oh, kon meudeut. Ha, alah, teuingat lom. Ha, gampông hana teuingat, hana peue-peue. Meunyoe lakab gobnyan ikheun Teungku Abu Gampông Blang. Nan teungoh geukheun donya nyoe kan. Geuboh donya. Tamsé donya lagée bubayang. Ha? Tamsé donya lagée bubayang di dalam krueng. Watée tangieng na, oh, watée tamat diplueng. Nyang keunan donya. Tamsé donya lagée bayang dalam krueng. Tadong i darat, tangieng lam krueng. Na, watée tagrob lam krueng, putra tinggai. Nyang keu iya. Bayang ho ka ijak sajan geutanyoe. Udeb lam donya peureuséh bayang lam krueng. Watée tangieng na, watée tamat iplueng. Ata nyang na lam donya, nyan donya mandum gu. Hana ata nyan. Man sakét, adak sakét pi donya. Na ureuëng patah pha geuh, adak patah pha pi donya. Sabab nilai patah nyan keu akhirat cit. Bak tajak-jak lé geutanyoe meusipak batée teulheueh bukée teubiet darah, nyan soe nyang paih that-that? Keuchik kah? Nyan habéh keu keuchik kah? Adapun duson. Ha. Tajak tanyoe bak jalan, ha. Hana tathée, keudroe tangieng keunoe, tangieng keudeh, meusipak batée, teulheueh bukée, ipo darah. Nyan soe dan nyang peusalah? Awak peugah jalan nyang salah. Putra salah nyang peugah kali peugah. Kan pakon meunan peugah, nyang keu meunan jeuet. Nyang keudum nan göt. Salah droe di tanyoe. Putra salah droe, keupeue tajak keunan? Nyan tapeugah lagèe meunan nyan han lheueh geutanyoe tindreuk. Keuheundak Allah lagèe nyan. Maka katakan mantong alhamdulillah. Mai teubiet darah, alhamdulillah. Sabab teubiet darah, nyan ka jeuet alhamdulillah, apa bangai korona. Ayo kon droe mantong mangai, ilôn kuduek that droe kan, santong tu. Ha, sabab geupeugah lé ureueng jameun, timat dalo, tipèe bajoe, tiduek keudroe, mandum sama. Ha, tanyoe taduek ngon ureueng gampông nyang beulagèe ureueng gampông, bèk tapeuhi-pihi droe teuh ureueng kota. Ha, geuhom ngon alèh nyan hana teuhom luwang. Ha, lagèe droe teuh sama teuh mandum. Santong teuh. Ha. Geuyue kheun alhamdulillah. Pakon geuyue kheun alhamdulillah? Ka iteubiet ladôm mata soe donya. Kadang-kadang lam tuboh tanyoe na tasalah. Kan hana teuingat di tanyoe teupo-teupo na tapajoh. Oi, lôn hana kucok ata gob, lôn hana kuceumeucue. Lawét nyoe. Lawét nyoe hana tacue sabab ka tateupeue hanjeuet. Até beureukan tanyoe yue gob, tanyoe pajoh. Awak nyoe jak, tanyoe pajoh. Tanyoe hana tacue, tapajoh na. Mandum nunggu mian udép lam gampông nyan rab rata-rata. Bacut-bacut sapo na tanyoe. Na tapajoh boh jambé gob. Ti busu-busu tupèe jameun. Nyan na miet lagèe nyoe, hai dong lé meubusu, ha. Tapi 'et teumantong 'et tingkat manyak lôn, ha. 'Et lahé di thôn 81, nyan barangkapat lahé saban. Permainan moto keuleupeu meuria. Ha. Udép trieng, meu'en gaseng, meu'en pruh, meu'en kandang. Ha, peugöt layang. Ha, jalu situak. Ha, permainan barojih sama. Ha, sabab musim-musim jih ata nyan. Ayeue ureueng jameun ngon aneuk manyak lagèe nyoe. Aneuk manyak lagèe nyoe habéh péng. Tanyoe jameun habéh nafah. Ha, sehat. Ha? Ha, nyan sigoe-goe sapeue, ha, tim-tim moto keuleupeu meuria, ha, habéh bintéh rumoh. Ha, rumoh ma tuha nyan bak dapu, nyan bak dapu kan keuleupeu meuria geulat, nyan sikrek-krek geude. Ha. Oh, hana ilôn abiah, hana kuacok, hana kuacok lheueh, peue keu bintéh, ilôn kucok. Sabab hana kutupat mita keuleupeu meuria. Ha. Peugöt, peugöt mita keuleupeu meuria. Ha, lheueh peuplueng na meusibuleuen dudoe ka glak teuh. Ha, untuk game over, mupok. Plueng idéh sidroe, plueng inoe sidroe. Oh, watèe ka toe kurutung, surak ubé raya. Ka bèrèh. Ha, peusapat labang kubah lom. Ha, óh lheueh nyan ka masa peuplueng rudai tangen, kana nyan? Pakai, bukon pakai kayèe nyang pakai trieng ataupun pakai bak teumeureueng nyang kreueh. Peuplueng, tiga taplueng tanyoe, tiga iplueng jih. Rhem sikatan. Ha, rhem bak ureueng punyueng. Até rubah tiga ngon ruda meuseue-seue bak simpang. Hana klik-klik, paling-paling luka baju tepat, geuboh beureupoh dot, klik tiga ron, ka puléh. Ha, nyan awai-awai barojih. Óh watèe nyang le masalah, óh watèe jak meu'en-meu'en, até meu'en nyoe, ya, até meu'en bukon, até meu'en budé. Ha, budé bungong jambai, ya. Nyan jai musibah ureueng. Nyan bungong jambai gob hana rhot pot. Teupo barang gapo untuk peuteumpat. Nyan desya teuh. Tapajoh boh teumeureueng bak pageue. Desya nyan. Pakon desya boh teumeureueng bak pageue? Syubhat. Geucok cabeuek, geucok bak puna ni. Peue bak tengok buah? Bak teumeureueng. Inoe nyoe bak teumeureueng nai. Geucok bak teumeureueng geupeugah keu pageue. Ka rayeuk ka itimoh, timoh boh treuk. Nyan supo bak teumeureueng nyan. Ata pageue. Kon ata ureueng pula. Ureueng pula geupula keu ceue. Kon keudroe geupula keu ceue. Ukheue mandua blaih na, lam lampôh nyoe na ukheue, lam lampôh nyoe na ukheue. Imuboh pi mandua boh cabeueng na. Nyan tanyoe ureueng pajoh syubhat. Ka lheueh talakèe idin na. Di rabe-rabe iték nyang lam blah. Amboh iték ateueh adeung ah. Na meutuléh bak iték nyan nèk Munah. Ha, bak boh iték meutuléh meuhi po-po meugamba. Nyan kan soe awai cok. Ulôn boh iték leumie. Nyan si meurupah-rupah. Soe po-po nyan. Nyan ka lheueh tapajoh, huköm hana meunandai. Meunyoe nyoe ata geutanyoe, meunyoe ata gob. Hai kadang ata lôn, kadang ata gob, sabab di takheun kadang kan dua boh. Padahai saboh jih kadang, ata kheun kadang dua boh. Ha. Lôn meureuji kan? Ti maya-maya. Ha, ya. Kamoe ya ubeut-ubeut di malam puasa, ya ubeut Quran. Awak rayeuk-rayeuk nyang mita raseuki. Ha, nyang meuri, nyang raya-raya khém nyan awak mita raseuki. Mita raseuki. Ha, keu ureueng beuet. Ipeugah lom bak geutanyoe teungoh beuet. Ka beuet beuyakin. Bèk ka piôh-piôh. Ka meudoa bak Allah Taala. Beumudah raseuki. Ha, beumudah raseuki peugah. Nyan abéh lampôh timon gob ijak. Boh mamplam, boh timon, peue nyang itumai. Ipuwoe meulasa. Nyan ban seutia awak mita raseuki. Ha. Hana ilakèe di na teupo-teupo lampôh timon lé tamong. Trok ipuwoe meulasa, meuhan tapajoh ipoh. Bahkan kop teuhah rahsia. Ka lheueh tapajoh. Ata nyang ka tapajoh nyan jeuet keu darah. Meunyoe tapeugah apa nyan? Tacok ju bak Nabi peugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titék ata hareuem na lam badan, nuraka leubeh paih keu geutanyoe, bèk ilèe lakèe syeuruga. Tamari susah tabacut kah? Ambo jamé gob nyang ka tapajoh, taculok lincah ampat boh. Até jak tak-tak bruek baroe jih lam uteuen na. Uriek gob han pajoh ju. Tapeugah tanyoe tarot. Ka tarot, hei mang rot ka tarot dah. Nyan ibai lam blang gob hana ipeugah pengumuman. Na pengumuman di meulasah. Ka lheueh peuteungoh padé lam blang nyan. Tabeudôh geutanyoe tatreun nan teuh mita ibai. Jak piléh boh judieng. Maté meureumpok ibai. Mawa-wa icok. Supo. Ata poi. Pane ata geutanyoe. Man silap hana geureumpok cok. Kan hana tajak nyoe talakèe ini. Bèk ilèe tapeugah peue laén. Tanyoe jameun peuteungoh padé. Nang ka jeuet saboh, saboh sagoe göt keumukoh ngon meuto. Hana lé teuca ureueng. Teuca meuto. Meuto badan teuca. Nyan teuh peuteungoh padé, ya. Putra nyan ngon peuteungoh padé, bleuet. Bleuet peuteungoh padé. Cok nibak nyang geupeuduek ateueh ulèe. Kamoe tung-tung boh padé ikeue teuka. Nyan sira jak cép kah? Lheueh nyang padé gob cép kah? Dang-dang trok keudeh bak lumpok. Na peugah bak po lumpok. Bak po blang. Hana, na teuntèe geupeuidin. Hai puang geupeuidin, lôn peuteungoh padé bagai nyan. Ka na geujok ongkoh treuk. Nyan teuh geujok ongkoh, na tacok saboh jumpét, tapulang. Geutanyoe nyoe puweuek, ata kucép beunong. Ka hana jujur trok keunan. Nyan nyang ka tapajoh-pajoh nyan ka abéh jeuet keu darah. Soe tanggong jaweueb? Droe teuh. Maka woe bak thon. Watèe tajak meusipak batèe teuh lheueh bukèe ipo darah. Alhamdulillah, ya Allah. Ka iteubiet ladôm. Ha, nyan jih ka iteubiet. Sakét teuh ka meunoe ka meudeh, alhamdulillah. Maka permainan yang na dalam dunia semuanya dunia. Meunyoe han tatem alih untuk akhirat, maka semuanya dunia. Maka oleh karena nyan, donya nyoe watèe tapeuna na jih, watèe hana hana. Dan adak beurangkaban tapeugah, bayang mandum. Dumpeue lam donya nyoe bayang. Kon hakikat kehidupan lagèe nyang na bak uroe kiamat ingat. Maka oleh karena nyan, mak meutuwah, teungku-teungku banmandum hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Nibak malam nyoe, geutanyoe tameujak-jak keunoe tameuduek-duek inoe siat teupeu. Paleng-paleng ilôn jeuet lôn peugah sira lôn peugah bak droeneuh. Putra tapeugah, taat keu Allah, beuyo keu Allah. Pakon? Ngat meuninggai tanyoe dalam Islam, ngat maté tanyoe dalam seulamat iman. Meunyoe teukeudi tapeugah droe ureuëng meuiman, bék lé lé geutanyoe taabaikan peurintah Allah. Meunyoe biet lé geutanyoe tapeugah droe meuiman, tapi han tatem peuna peurintah Allah, nyan uroe kiamat teungoh tamong nuraka. Ureuëng meuiman han geutem peutimang peurintah Allah, uroe kiamat tamong nuraka. Na nuraka khusus geupeugét lé Allah, geuboh nan nuraka Wailun. Nyang duek lam nuraka Wailun tho umat Nabi Muhammad nyang paleng ramé. Sabab nyang paleng ramé umat, umat Nabi Muhammad. Soe-soe nyang laén, nyang ramé, nyang keu ureuëng nyan keunan nyang ramé. Peue salah geuh ureuëng duek lam nuraka Wailun? Jibril geubri jawaban bak Nabi. Watée Nabi neutanyong jameun, "Wahai Jibril, siapakah yang akan mendiami neraka Wailun?" Jibril menjawab, "Kebanyakan daripada mereka, Muhammad, umatmu." "Pakon ramé that umat lôn nyang tinggai dalam nuraka nyan? Peue salah, padahai awaknyan kan ka dimeuiman. Pakon teuma tamong nuraka, padahai awaknyan na iman?" Jibril geujaweueb, "Kon masalah, kon iman nyang meumasalah, Muhammad. Peue cit na peue laén." "Peue peue laén nyan, Jibril?" "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka Wailun Allah Taala keubah keu ureuëng nyang beriman. Salah ureuëng nyan beuh han geutem peubuet peurintah Allah. Roh tanyoe kah? Tanyoe ureuëng meuiman. Tameuiman ngon Allah. Tameuiman ngon Nabi. Nyoe malam nyoe tajak keunoe kan kareuna iman teuh. Kareuna na iman nyang ka jeuet tajak. Kareuna na iman, kareuna nilai iman tanyoe gét bacut. Tabandeng ngon ureuëng laén, tatem jak, pakon takheun gét bacut. Nyoe lheueh tadeungoe jeuet teuh keu tapeubuet gohlom teuntée. Sabab meunurot keukuatan iman nyang keudub nan lahé buet. Iman keuyakinan, Islam perbuatan. Na iman, na keuyakinan, hana perbuatan, luput satu bahagian. Ureuëng meuiman han geutem peubuet lagée peurintah Tuhan, uroe kiamat tinggai dalam nuraka Wailun. Siapa yang masuk dalam neraka Wailun? Orang-orang yang beriman, tapi kesalahannya tidak mau menjalankan perintah Allah. Meunyoe nyoe judul nyang geupeugah lé Jibril, dan nyan judul nyang neupeugah lé Nabi, nyan judul nyang geuwasiet lé Allah, nyang geuwasiet lé Nabi. Peue geuwasiet lé Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah." Bebaskan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Kalau kamu telah beriman, bebaskan keluargamu dan dirimu daripada api neraka. Bagaimana cara membebaskan diri daripada neraka? Jangan lakukan dosa. Bagaimana supaya tidak terjadi dalam dosa? Jangan coba-coba memperbanyak makan yang haram. Jangan engkau berikan yang haram, yang tidak halal di sisi Allah. Untuk dirimu jangan engkau makan, dan untuk keluargamu jangan engkau sediakan. Pakon lagée nyan tapeugah? Karena salah sidroe daripada mufassirin, aulia Allah, Sufyan Suri, dan laén-laén neupeugah. Ha, gurée-gurée laén, aulia-aulia laén, ulama-ulama laén tu. Peue neukheun? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Na ureuëng tanyong, "Ki bagaimana caranya?" Bék kapeubuet dosa. Man kiban cara ngat bék rhot dalam dosa? Gobnyan geujaweueb, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Bék coba-coba pajoh nyang hareuem dan bék bi ata hareuem kepada keluarga. Pakon meunan? Karena neraka identik dengan makanan yang haram, minuman yang haram. Soe peugah? Nabi nyang peugah. Kiban neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Mupat iji masalah. Watée ka tajak beuet ka tatupat, untuk ék tapeubuet beumupat, beuteupat lagée tabeuet, nyoe payah lakée peurtolongan Allah. Man kiban cara talakée? Taubat. Kiban cara taubat? Jak beuet. Laén lom hana kudu peugah. Sabab malam nyoe meutuléh pai pengajian akbar. Kiban tapeugah ngon jak u blang? Kiban tajak ngon peugah ngon jak u laôt? Meutuléh pengajian ngon jak beuet. Karena dari beuet keuh, dari tajak beuet geutanyoe tatu'oh baiat. Baiat tanyoe ngon Nabi, wasiat Allah, wasiat Nabi. Tareumpok lam beuet, bék tapeubuet droe teuh. Aneuk beuna lam beuet, mandum beuna lam beuet. Aneuk-aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien beuna dalam dayah. Hai syaram dua. Sang-sang até tapeugah kra. Sang-sang até tapeugah, dia tapeugah cerita jameun nyang hana mungkin lé terulang kembali. Meunyoe geutanyoe tuwoe teuka sejarah jameun nyan hana puna ni, hana keinginan geutanyoe untuk bangkit kembali. Lôn pribadi lôn, lôn peugah baba ureuëng baba ngon-ngon hai, neuba lôn, neupakat lôn. Ilôn galak lôn. Lôn keuneuk cuba, lôn ci cuba renungkan taneuk ci ngieng. Paleng kureueng tajak saweue lah bak jiran keuh nyan. Ha, tajak baca Samadiyah meusigoe trok, tabaca Fatihah meusigoe trok. Paleng kureueng. Keupeue? Supaya lé geutanyoe berterima kasih kepada ureuëng nyan. Ilôn kan, lôn peugah ju lagée na. Baroesa, nyoe kon kupeugah lôn, na kujak keunoe kujak keudeh. Tapi kujak-jak nyan ngat kuteupeue peugah. Kon lôn nyang meu'en. Jak u Sabang baroe, ilôn pih ban mantong kuteupeue. Meunyo hana imé lé awaknyan pih hana teupeue. Tajak u Sabang tadi. Ha, teuma karena puna ni hana soe peugah, hana tateupeue. Rupa jih Sabang nyan, watée geukheun Aceh Seuramoe Meukah, salah saboh Seuramoe Meukah di Aceh, Sabang. Uroe nyoe baroe ijak bulek keunan u gampông. Lawét nyoe baroe trok kaphé ngon luweue cut keunan. Thon 1920, gohlom merdeka ngku. 1920. Merdeka 1945. Iwoe Jepang 1945. Keujadian di Sabang 1920. Nyang peugét prasasti nyan, nyang peugét pengakuan nyan awak Belanda, dudoe ipeugét bak batée. Ituléh, artinya batée prasasti sebagai bukti sejarah. Rupanya di Sabang, pelabuhan haji, salah saboh nanggroe Aceh, Pulau Aceh, di Aceh, tempat pangkalan ureuëng jak haji, Sabang. Seluruh ureuëng nyang jak haji melalui Samudra India, nyang geulingkeue Samudra India geutamong Selat Malaka, wajéb geupiôh u Sabang. Peue buet geupiôh u Sabang? Gohlom na perlengkapan geuladôm. Maka ureuëng Aceh lah nyang sebelah timur, nyang kon ideh di masyrik, nyang kon di maghrib, nyang keujak keunoe dari masyrik, dari India, Iran, Pakistan, sampai trok ban saboh nyan. Nyan ka mulai nan tujan. Meunyo meutuléh bak batée jeurat, bak batée jeurat kuburan Sultan Alaidin Riyad Shah nyang na di Peureulak, Sultan Khalifah pertama kerajaan Islam nyang na di Aceh, thon 840. Asrama haji 1920. Teudong kerajaan ka Islam. Dudoe pakai pedang kerajaan Islam ka awai. Thon 800 Masehi. 840 Masehi. Padum ribée ka? 1000 leubeh. Mantong ureuëng peugah-peugah agama Islam di Aceh. Kiban cara sampai ata nyan bertahan? Karena na beuet lagée nyoe teungku bacut-bacut tepat. Nyang keujeuet meunyoe beuet ka ipeugadôh, ka reuloh agama nyan. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmulah Islam ini bangkit. Kalau ilmu ini hilang, maka hilanglah semuanya. Meunyoe ka gadôh agama, donya nyoe kiamat. Kebahagiaan hana lé. Karena geutanyoe ka takubah nyang geuyue lé Allah Taala. Maka jih Nabi neupeugah, peue neupeugah Nabi, bék cinta donya reuloh agama. Gét donya meunyoe gét agama, donya nyang han item peutima agama, ureuëng duek lam donya han geutem tueng agama, reuloh geuh. Gampông nyang han geutem suson kanun nanggroe, beuseusuai deungon agama, beuseusuai deungon aturan, desya geuh, meuiman ngon Allah. Ata Allah Taala peugah, ata Allah Taala yue han tatem peubuet. Nyan uroe kiamat, nuraka wailun. Meunyoe nyoe judul teungku rata rumoh na. Toh peurumoh nyang na desya ngon lakoe, jitunyok jaroe that, kulucom jaroe droeneuh. Mandum tanyoe na salah deungon lakoe bacut-bacut teupeu. Toh lakoe nyang hana salah ngon keuluwarga, mandum na salah deuh. Tabiarkan keuluwarga geutanyoe, tateupeue aneuk tanyoe ipeubuet salah, tapi tanyoe taiem. Tapeugah, alah treb-treb singoh ka ipiôh keudroe. Na tategur sigoe dua dudoe ka taiem. Mandum tanyoe mengerti. Tatu'oh tanyoe. Allah Taala neupeugah geuyue taat keu ureuëng syik. "Wala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Taat keu ma, peugah haba beugét-gét. Mak ngon yah ka hormat, bék ka deuet-deuet. Bék ka peugah haba nyang jeuet keu lucut até, bék tameusikap ngon mak nyang jeuet keu weueh até geuh. Tajak ikeue ayah bék sampai weueh até geuh. Itanyoe ata nyan tateupeue, tapi ngon mak teuntang uroe nyoe mantong tampake. Meuiman ngon Allah, nyang geutham di Allah Taala tapeubuet. Pat teumpat singoh uroe kiamat? Nuraka wailun geuh. Lam gampông han geubi meupake, han geubi meudawa, han geubi meuputôh-putôh syara. Itanyoe dawa hana muphom urusan, ka hana peugah haba ka 3 thon. Ka hana lé meungieng-ngieng. Ka hana peugah-peugah haba. Salah putra, meutuka boh iték. Ka icok lakoe di gob. Hana mampu urusan pih salah. Salah bak pulôh-pulôh manok. Roh salah bak meukurong iték. Ka hana peugah haba lé sampai ngon uroe nyoe. Peue nyang neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama Islam kita bersaudara, sesama beriman bersaudara. Kenapa kita masih bersengketa? Tameupaké sabe-sabe Islam, nyang reuloh kon geutanyoe, nyang reuloh kon geutanyoe tok. Islam nyang reuloh, icok keusimpulan nyoe. Óh lheueh nyan péng simpan pinjam, péng riba nyan, péng meubungong-bungong, meuhu-hu lam gampông. Mandum tateupeue nyan hareuem, tapi gohlom na ureuëng beudôh lam sidroe. Gohlom na ibeudôh peuraturan lam gampông. Tutôp kon tajak poh gob, peugah, bék kamoe tanyong keunoe. Desya kamoe-kamoe. Hana urusan ngon droen, kiban hana urusan peue gampông ma kah nyoe. Peue hana urusan, kan gampông ma tanyoe nyoe. Meunyoe kajak mé tanyoe kawoe kapeugah di gampông ma keuh. Nyoe kan gata lam meuseujid, meunan pih kupeugah ngon droe. Meunyoe meudeh kupeugah sangkot. Beumeuaturan. Aneuk muda meunan-meunan hanjeuet. Karena bak aneuk muda geutitip agama, reuloh aneuk muda reuloh agama. Leubeh-leubeh generasi bunoe nyang tapeugah aneuk yatim. Nyoe aneuk yatim nyoe reuloh deungoe. Watée reuloh jih, kon pribadi reuloh. Ireuloh agama Allah karena hana soe peubeuet. Karena hana soe jaga. Nyang inong karena awai meuninggai ayah. Ima hai geutanggong jaweueb. Ka ipeubuet nyang kon-kon. Nyang reuloh agama syedara meutuah. Maka kalau hilang peduli, hilanglah semuanya. Cukup jai bahaya syedara meutuah. Le bahaya. Na bahaya nyan. Maka dengan tapeusambot Isra dan Mi'raj, hakikat daripada sambot Isra dan Mi'raj adalah memperingati diri dan keluarga, jangan tinggalkan salat lima waktu. Hana lôn peugah seujarah Isra Mi'raj, meunyoe tapeugah panyang, nyoe jeuem ka teungoh 11, bék teulat that. Ha, nyoe bak jeuem lôn ka teungoh 11. Jeuem droe bak padum ka? Kadang hana meusigoe jeuem. Nyoe sama. Sama, ha? Ha, ka jeuet, berarti meunyoe sama ka jeuet ka teulat. Ha, bah tasambong watée-watée laén. Masalah Isra Mi'raj nyoe tanyoe nyang peureulée that-that bak Isra Mi'raj, kita wajib mengakui kejadian itu ada. Bék ragu-ragu. Meunyoe taragu deungon peukara Isra Mi'raj, ragu iman teuh. Meunyoe tanyong lé ureuëng kiban hi Isra Mi'raj, han tateu'oh peugah. Bék ilée tapeugah kiban kejadian Isra Mi'raj nyang seubeunarnya, meuburak hana gét tateu'oh. Peue tapeugah? Meuburak tanyoe hana gét tateu'oh kiban hi. Sampai nan-nan iburak. Pakon geukheun burak? Teuga that iplueng. Dubna tajak iplueng, lagée burak plueng. Laén peue na jaweueb. Dubna iplueng burak, nyang ka lagée burak plueng. Kiban iplueng burak, jeuet taboh makna, lagée kilat. Karena barkun nyan makna jih kilat, keudipan mata. Sikleb mata ka gadôh. Ha, dari Mekah jak u Masjid Aqsa, na sesuatu rahasia Allah. Geuneuk peuleumah bak geutanyoe ngat tatupat. Peue tatupat, na ulama geupeugah, dari Masjid Aqsa geuék keudeh u ateueh. Pakon hana dari Masjidil Haram langsong u ateueh? Geupayah geujak keudeh lé u Palestina. Trok keudeh u Masjid Aqsa lheueh seumayang dua rakaat, "Linuriyahu min ayatina" lam Quran. Na peue geuneuk peuleumah lé Allah? Peue nyang geuneuk peuleumah? Le that peue teumpat geuneuk peuleumah lé Allah. Karena ata nyan ka lheueh geupeugét lé Allah. Keu soe geuneuk jok? Keu Nabi Muhammad. Geujak peuleumah lé Allah putra-putra nyang ka lheueh geupeugét dalam dunia nyoe. Karena Muhammad nyan Habibullah. Sayang that Nabi. Sayang that Allah Taala keu Nabi Muhammad. Makanya geujok. Meurumpok ngon nabi-nabi bak malam Isra dan Mi'raj, inan di Masjid Aqsa. Dari Masjid Aqsa baru geuék keudeh u ateueh. Batée teumpat geugilho lé Nabi geuneuk ék ateueh rueng burak, batée nyan iék lom, geukheun deungon Kubah Sahwah. Sampai dengan hari ini, nyan ka dipugai, na batée meugantung dua nyoe. Itu bukti sejarah. Kiban taneuk peugah hana, pane mungken batée meugantung keurôi. Timang dari sinan iék-iék burak keudeh u ateueh. Kenapa? Pintu langit tepat dengan Masjidil Aqsa. Jadi hana payah wét-wét lé, hana payah seutôt tegongan. Ha, nyan meunyoe bahasa tanyoe. Wallahu a'lam. Tanyoe pih hana tajak lah. Nyoe tapeugah ka tameutuléh lam kitab. Ha. Han kupatéh lôn. Han patéh tan. Ha, nyang sampai dawa ngon lôn meugon. Sidratul Muntaha nyan teumpat tawafnya para malaikat. Dari Sidratul Muntaha, Jibril inan neudong. Neupeugah, "Muhammad, lanjutkan." Man pakon Jibril hana intat lé, "Muhammad, lôn ék noe ceue." Peugah. Trok Nabi bak teumpat nyang geuboh nan deungon musawa. Tiba-tiba Rasulullah ada pada makamil hawadis. Makamil hawadis nyan teumpat nyang geuseudia lé Allah Taala keu Nabi Muhammad. Allah hana teumpat, Nabi Muhammad na. Bèk salah-salah deungoe. Ha. Lagèe teumpat nyang geujok lé Allah Taala bak Bukét Tursina keupada Nabi Musa. Jibril syahid nyan adalah hasil percakapan Allah Taala dengan Nabi Muhammad. Ha. Tapi hana huruf, hana suara. Allah Taala neupeugah hana huruf, hana suara. Bang kiban seucara neudeungoe lé Nabi? Boh kiban tapeugah? Nyang tapeugah Isra Mi'raj kah? Kiban tapeugah? Soe na dong? Neupeugah dah. Keunoe donya kan meunoe aju hi. Hana moh saoh, gée manyét hôi keunoe. Gée aneuk peutông. Gée geupeugah lam Quran. La ta'lamuna syai'a, ban lahé bak ma sapeue tan tateupeue, mata tan tableuen, bak ilée tapeugah gob muma tan taturi. Nyan dub bangai. Hi Allah, pat Allah, kiban Allah, kiban, kiban meunoe, kiban meudéh. Hai Teungku, tanyoe nyoe, nyoe tanyoe nyoe roh lôn-lôn. Ha, ureueng droeneuh, nyoe teuduek-duek ikeue lôn, nyang agam, nyang inong, nyang tuha, nyang muda, santôn geutanyoe. Ngon soe santôn? Ngon timphan. Nan duri timphan. Iwan jipo nan duri timphan. Dub na santôn geutanyoe. Ngon contoh, ngon timphan. Nyang inan juga tahu, ataupun santôn geutanyoe ngon boh rorom. Pakon nama? Pat hi tanyoe ngon boh rorom, pakon saban tanyoe ngon timphan, kiban han saban. Makhluk tanyoe nyoe, timphan soe peugöt? Soe peugöt? Neujaweueb ju. Nyan hana kuat treun nyoe, berarti hana nyambung lé. Ka deungon nyoe. Soe peugöt timphan? I timphan nyan, peue ban jeuet i timphan laju? Kan, payah seu'ob ilée. Dang-dang jeuet keu timphan. Tupông, sigohlom jeuet keu tupông, nyan tupông nyan jeuet nibak padé, bak breueh. Breueh nyan jeuet bak padé, padé nyan jeuet lam blang. Na bijéh, na ié, na baja, na nyoe, na jéh, na koh, na ceumeulhö lom, na tôb lom. Ka cukôp le bu. Man timphan untuk jeuet keu timphan, meunan-meunan laju, hanjeuet. Na pisang, lawök ngon pisang, ramah-ramah, péh-péh, boh ié. Ka göt masak, ka göt masak tupông, nyang meulawök ngon timphan, nyang talawök ngon pisang, jak mita ôn. Cok bacut, tipék ateueh ôn, pék-pék, boh minyeuk, ngat leukang. Ka meunan peugöt timphan. Watée ka lheueh meubalot, cok timphan, cok atang ka tupông nyang ka meubalot-balot nyan, timphan nyang gohlom nan timphan. Timphan ka takheun, pajoh gohlom jeuet. Meunyo bit tapajoh, bit cirét teuk. Na silé lam di dalam, na u macam-macam. Cok geupeuduek lam sangku. Nyan lé geupeuduek lam sangku, kon sangku tok. Na ié miyueb. Iyueb ié, na apui. Sampéng apui, na sangku kheun, na lungkée. Geupeuduek sangku ateueh lungkée. Geupeudeb apui miyueb. Lheueh ju ié, masak timphan. Geurhueng u luwa, geukoh ôn, geupeuduek lam jié, barô ikheun lé ureueng, kôb mangat timphan. Kan treb that kan? Ibeudôh timphan, jak tanyong bak timphan. Ureueng kheun. Ibeudôh timphan, itanyong bak timphan. Hai. Po geutanyoe toh ilée. Kiban hi geupo geutanyoe. Pakon meunan geutanyoe? Hai mandum ureueng peugah bèrèh that geutanyoe. Mangat, leumak, mamèh. Nyang ka-ka geupajoh, tanyoe nyang paleng mangat. Ma nyang jeuet keu masalah putra, kan po geutanyoe nyoe kiban hi geuh. Meunyoe geutanyoe dubnoe ipujoe lé ureuëng, po tanyoe pakriban? Meunyoe na timphan nyang kawan nyang na jak beuet, ijaweueb. Hai bangai hai, bék nyan katanyong. That nyoe tanyoe barô jeuet keu timphan, baroe mantong tumpông lam pang jih. Nyan lheueh geuramah-ramah, geupéh-péh, geuseuôb lé na ka teupeu. Lheueh nyan bri peugah lé ureuëng tanyoe timphan, nyan keuh jeuet meunyoe na ureuëng jak tanyong kiban Tuhan, payah seuôb lom. Nyan hana gét meusa. Nyan timphan peuteuet. Nah. Jadi dalam masalah-masalah nyang hana mengerti nyan, tanyoe tamita ileumèe beujeuet-beujeuet. Maka dalam hal nyan, neupeugah lé Allah Taala, "At-tahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah." Peue neukheun lé Allah Taala lom, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Peue neukheun lé Nabi malam nyan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Allah Taala neupeugah, "Muhammad, nyoe malam nyoe ubé na keuhormatan, ubé na keuseulamatan, keuseujahteuraan, lôn pulang keu gata mandum Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, "Bék keu lôn mantong ya Allah, keu nabi-nabi laén neujok cit, dan bék keu kamoe mantong ya Allah, wa ala ibadillahi shalihin, keu hamba Droen nyang saleh juga neupeuseulamat. Neupeuseulamat ya Allah, donya dan akhirat. Neubri keuhormatan ya Allah, donya dan akhirat." Nyang taneuk peugah peue? Ureuëng hana seumayang, hana rôh lam doa Nabi. Ka muphom? Nyan doa nyan ata nyang Nabi jaweueb, dudoe jeuet keu doa seumayang dalam tahiyat akhé. Ureuëng hana seumayang, hana geubaca ata nyoe. Watée hana geubaca, hana rôh gobnyan dalam permohonan Nabi langsung di hadapan Allah. Makanya Nabi neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a dhimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watée, beurangkasoe mantong nyang tinggai seumayang lima watée, lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Titik. Wallahu a'lam. Semoga paham. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya ono leubeh dan kurang, bantuan lagée maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.